Чүнү канчап чыдыр сен, Рыся? Чассып чыдыр сен бе? Экии, шупту. Бо мээң кады ажылдап турар эжимниң диизи чер чорупкан болгаш, мени чемгерер кылдыр дилеп алган. Солун. Ынчап турарын көрбээн кижи мен. Чассып чыдыр сен бе, Рыся? 10 ажыг харлыг Рыся. Ээлери чорупкан, оларын сактып турар хевирлиг. Ындыг ийик бе? Рысяна. А мээң-биле ойнаар дээш халып тур. Рыся. Кайда бардың? Мени ызырар деп тур сен бе? Рыся мээң-биле ойнаксап турар. Меңээ чассыксап турар. Ындыг хевирлиг. Чемненип алган, суун ижип алган, арыгланып алган. Ам хүнде, хүнээректе дыштанып, тенектенип чыдар. Ийе, ийе, ийе. Бо дээрге мээң 100 дугаар видеом-дур, ынчангаш сонуургап көргениңер дээш улуу-биле четтирдим.